Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Pejabat struktural di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin kembali dilantik di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RL Martadinata, Banjarmasin Tengah. Pelantikan sebagai upaya mengisi jabatan nang selawas ini kosong, sehingga diharapkan akan mempercepat kinerja pemerintah kota dalam mewujudkan visi misi Baiman Dua. Pejabat struktural di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin kembali dilantik di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kemarian Jumat 4 Februari 2022. Dalam pelaksanaan tugas. Empat. Tidak meminta atau menerima pemberian. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, pelantikan sebagai upaya mengisi jabatan nang selawas ini kosong, sehingga diharapkan akan mempercepat kinerja pemerintah kota dalam mewujudkan visi misi Baiman Dua. Pejabat nang baru dilantik pun diharapkan bisa memaksimalkan wan memanfaatkan sumber daya manusia pada instansinya masing-masing agar bisa memberikan kontribusi terbaik untuk organisasi. Selain itu, Ibnu Sina meminta pejabat nang baru dilantik untuk bisa menyesuaikan dengan dinamika pemerintahan kota, terutama pejabat nang sebelumnya sudah lebih dari 5 tahun menjabat. Ya, karena ini kan bukan saatnya untuk belajar lagi. Ini saatnya sudah harus gaspol. Karena target kita 2022 itu sekian banyak harus kita selesaikan. 2023 harus saya ke jembatan harus segera dibangun. Kan 2024 udah habis masa jabatan kita. Kalau sekwan itu harus persetujuan DPRD. Nah, ini Pak Mato bisa mengklarifikasi di bawah, memang sudah ada persetujuan dari Dewan. Karena untuk sekwan memang spesifik, dia harus, saya tidak bisa mengangkat sendiri, tapi harus persetujuan pimpinan Dewan. Nah, ini kan sudah persetujuan dan itu sepenuhnya kewenangan di internal Dewan untuk menyepakati. Dan alhamdulillah suratnya sudah kita terima, sehingga Pak Iwan Ristianto, jabatan kemarin adalah Kepala Dinas Sosial, sempat jadi PLT juga sekwan, kemudian didefinitifkan menjadi sekwan. Yang ditinggal oleh Pak Iwan itu Dinas Sosial itu di-PLT-kan nanti. Nah, itu juga termasuk yang akan kita lelang. Pelantikan 12 pejabat ini dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali, Sekretaris Daerah Banjarmasin Ichsan Budiman, serta pimpinan SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin.